Era la intro. Buena cabros, ¿cómo estamos? Nuevo videito con Benji. Oh, me cansé, les cuento el toque que onda. Ahora sí, continuamos. Hoy día, ¿qué vamos a hacer? ¿Sí, interesante? ¿Andaje? No, un tipo de bike check. Fuimos a tomar en la mañana y estaba bueno, pero los cabros se pusieron a palear, entonces cerraron la pista y nos fuimos. Vamos a hacer un bike check, de que yo les dije que después iba a hacer un vídeo diciendo cómo quedó armada la bici que tengo ahora. Entonces ahora la idea es repasarla. Ya cabrón, ahora sí, oficialmente se las presento. Es la bici del canal. Mi bici nomás, pues bueno. Como les dije en el video de Santa Juana, compré cuadro nomás. O sea, la otra bici era una Bronson, esta es una Mega. La otra era 27 parejo, esta es 29. Así que tuve que comprar ruedas y horquilla. Pero por ejemplo, manillar, T es lo mismo que tenía antes. Las masas son las mismas. Transmisión completa es la misma. Dropper lo mismo. Y llanta, puta, le chanté atrás una Industry, la Gravity. Y adelante también Industry, pero la Enduro. ¿Qué más? Puta, la horquilla, una 38 Kashimba. Buena la wea, suavecita. Atrás un RockShox Super Deluxe. Estamos con resorte de 500. Y Shimano XT 4 pistones. Pa' anclar a lo maldito. Antes tenía los coats, andaban joyas hasta que cagó la membrana y se quedaron pegados. Y eso sería la bici. Corte y buena. Y esta, chucha, casi me entrompensé. Bici nueva de Benji. Nueva, no tiene ni una wea. Como de fábrica. Code 38 Performance Super Deluxe GX completa. Quiera. Así que vamos a darle unas bajaditas. No va. Dale tu caca. Allá. Full chaya con las cámaras. Se me cae el casco. Me asusté, weón. Oh, chica, volvera. Ay, ay, ay. Yerax. Yeah.
bueno. Oh. Algo, vuelvo. Bueno. Vámonos. Ya pasó a la recta. ¿Para llegado? Sí. Ya, pues, weón. A ver, acá. Tu cara. Rueda la raja. Espérate. Frena. ¡No! Se me desabrochó el pantalón, weón. Se me desabrochó el pantalón. Para. Me rebotó la rueda en el culo. ¿No se me habrá roto? Parece que no. Te venía gritando atrás. Para, culiao. Ahora sí. Que le mandé una cama, me rebotó la weá en la cámara. Patita afuera. Casi. Botsavi. Terminado. Estamos ready. Quedamos finos, sí. Buen andaje. Para matar. Para terminar el día. Después de su tomea M. Un caracol, pues. Enchufado. Estoy enchufado. Su venadito. Así que ojalá les haya gustado el video. Denle su tonto like. Y nos vemos en otro. Vamos a tratar de grabar más, weón, pero están escasos los videos. Tan caros.